ecco adesso facciamo la doccia jake vieni jake devo stare attento alle buche vieni jake ci sono le buche che cavolo vieni vedete adesso mi posso far sta riempiendo ecco là c'è il mio cane scusate jake vieni vieni qua chiamalo però vieni vieni poi si avvicina lentamente perché vieni qua aspetta guardate la doccia pronto? si vai aiuto mi bagna? vai scrollati vai bravo aiuto camminando mi sto bagnando un'altra doccia li fai? finito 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 finito